Bhí maithe a damsa stóis na seachtar dí chéapain, agus heistil sé ar fud a dám. Agus ní bhún maithe ar múdi riomh mai hín na mariáhaid na ceachtarain, ach bhí tead dion na cowstip, agus bhí chmúnta brehuaid, agus maa dhéme an grá bhéanú gan seanals, sinan fá úr múdi gá leanas, gá chanyals i gimacht. Agus bhí cúnta dead, tamas gara sin a húrt ó glúin go glúin. Bíde nach mai hín na parach, chumáilis, fúls, bíde lákins gimach. Ní a chaáil féo gáiríidir sin leis seanás, mar rud an seanás go má sin agus tú ceapí taine bhhaintas. An rud is tátaí chuine mar daimseirí ná an sean stíl a chuneh do. Ní rá muidir an stíl bhí á maihéid, agus tu ceap bhíon stíl bhíoh maiirí an bin stíl bhí an rihi sin ún dámsa seil gan taile, céimna bugad déasa